Shemai, da chi'n iawn? Dwi'n dda iawn heddiw, achos dwi'n neud un o fy hoff bethau yn y byd i gyd, sef darllian. Darllian. Darllian llyfrau. Darllian llyfrau. Gennau lot o lyfrau am yma. Mae llyfrau yn bwysig iawn i ni i'r Cymru. Yndi, yndi, yndi. A mae yna hanes hir iawn i lyfrau yng Nghymru. Gath y llyfr cyntaf i argraffu yn Gymraeg yn y flwyddyn 1546. A dyma hi yn y llyfr hwn. Yn y llyfr hwn. Teitl rhyfedd, ynddi? Yn y llyfr hwn y mae y bla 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 bla. Yn y llyfr hwn y traethu'r gwyddor Gymraeg, y wyddor, ynddi? A, B, C, Ch, D, Dd, E, ac yn y blaen. Calendar, ynddi? Y cyntaf Ionawr, yr ail o Ionawr, Ionawr, Chwefror, Mawrth, Ebrill, Mai, Mehefin, Gorffennaf, ac yn y blaen. Calendar. Y pader, ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddiar dy enw, ac yn y blaen. Y pader, gweddi, yr arglwydd. A mwy o bethau. Felly, yn y flwyddyn 1546, oedd y llyfr cyntaf i'w argraffu yn y Gymraeg. Lle gath o'i argraffu? Yng Nghymru? Yng Nghymru? Na, dim yng Nghymru. Oedd o'n anghyfreithlon i argraffu yng Nghymru, yr adag honno. Os ych chi'n argraffu yng Nghymru, os ych chi'n mynd i'r carchar, oedden nhw'n argraffu yn yn Llundain. Yn Llundain. Ac yn Rhydychen a Caergrawnt. Lle mae'r prifysgolion enwog, ynddo? Prifysgol Rhydychen, Prifysgol Caergrawnt. Felly yn y tri lle yna, Rhydychen, Caergrawnt a Llundain, oeddech chi'n cael argraffu. Ond yng Nghymru, na. Na, doeddech chi ddim yn cael argraffu yng Nghymru. Be di'r llyfr mwyaf pwysig yn Gymraeg? Wel, fel lot o ieithoedd eraill. Y Beibl! Gath y Beibl i'w gyfieithu i'r Gymraeg gan dyn o'r enw William Morgan. Wel, gath y Testament newydd i gyfieithu dipyn bach cyn hynny, gan ddyn o'r enw William Salisbury. A roedd William Salisbury yn dod o Lansanan yn Sir Ddinbach. A nath o gyfieithu y Testament newydd, ond William Morgan o Benmachno nath gyfieithu y Beibl cyfa, yr Hen Testament a'r Testament newydd i Gymraeg. A nath o gyfieithu o Groeg, ynddo? A Hebraeg, sef iaith yr Iddewon, y hen iaith llyfrau'r Beibl. Cyfieithu ydy newid o un iaith i iaith arall. Cyfieithu, newid o un iaith i iaith arall. Felly nath William Morgan gyfieithu y Beibl cyfa o iaith Groeg a Hebraeg i'r Gymraeg. Be am lyfrau eraill yn Gymraeg? Wel, mae yna lot o nofelau yn Gymraeg. Nofel, ynddo? Rhai o'r nofela cyntaf yn y Gymraeg gathon nhw'i sgwennu gan awdur o'r enw Daniel Owen. Daniel Owen o'r Wyddgrug. Dyma enghraifft o un o lyfrau Daniel Owen. A oedd o'n sgwennu yn diwedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg, ac oedden nhw'n boblogaidd iawn, iawn, iawn. Ar ôl hynny, mae gennym ni nofelydd enwog arall, Kate Roberts, oedd hi yn sgwennu yn ystod yr 20fed ganrif, ac oedd hi'n sgwennu nofela pwysig iawn hefyd, yn cynnwys on, Traed mewn cyffion. Traed mewn cyffion. Mewn cyffion. Dyna enw un o nofela Kate Roberts.
nofelau poblogaidd eraill yn cynnwys un nos o laleuad, y lleuad ynddo. Pan mae'r lleuad yn ola iawn. Un nos o laleuad, oedd hwn yn boblogaidd iawn. Cysgod y cryman. Cysgod, pan gennych chi gysgod ynddo. Cysgod ar y llawr. Cysgod y cryman. Dyna cryman. Twlsyn i dorri gwellt, dorri gwair. Dyna di cryman. Felly cysgod y cryman. Oedd hwnna'n nofel bwysig iawn. Poblogaidd iawn. Ac yn fwy diweddar, nofel poblogaidd iawn yn diweddar, ydy hon. Llyfr glas nebo gan Manon Steffan Ros. Mae hi'n awdures poblogaidd iawn. O ran ffeithiol, mae hon yn lyfr pwysig. Hanes Cymru gan John Davies. Llyfr pwysig iawn, iawn, iawn. Hefyd, mae yna gen ti ddau fath o lyfr yn does. Llyfr clawr meddal. Ne? Clawr meddal. A llyfr clawr calad. Clawr calad. A chlawr meddal. Ne? Dau fath o lyfr. Ia, digon o lyfrau i fynd trwyddyn nhw. Felly, gobeithio bod chi wedi mwynhau y cyflwyniad yma i rhai o lyfrau pwysig y Gymraeg. Welai chi'n fuan. Hwyl!